Aimés dans le Seigneur, nous vous saluons par le nom précieux de notre Seigneur Jésus. Geliebte des Herrn, liebe Zuhörer, wir begrüßen euch in den Namen unseres Herrn Jesus Christus. Que le Seigneur vous bénisse. Möge der Herr euch segnen. Nous sommes là encore pour notre rendez-vous quotidien. Wir sind wie immer da zu unserer mittwochigen Rendezvous. Nous voulons passer un moment de la parole de Dieu ainsi que d'adoration. Wir wollen eine Zeit des Lobpreis und des Wort Gottes gemeinsam verbringen. Je vous prie de partager le lien Ich bitte euch, den Link weiter zu leiten. et ne manquez pas surtout à vous abonner. Und vergiss es nicht, euch zu abonnieren. Merci pour votre présence Danke für euer Dasein et merci pour votre temps. und danke für eure Zeit. Nous allons passer d'abord un moment d'adoration avec notre ancien Lemalé Wir wollen zuerst eine Zeit der Anbetung haben qui va nous conduire à un moment d'adoration. und ich werde diese Zeit der Anbetung leiten. Herr, unser König, oh Herr, oh Herr, unser König, oh Herr, Jesus, oh Herr, unser König, oh Herr, Jesus, oh Herr, unser König, oh Herr, du bist gnädig, du bist treu, du bist voll Freundlichkeit, deine Liebe fließt aus dem Ströme deiner Güte zu. Du bist heilig und gerecht, voller Sanftmut und Geduld. Tiefe Friede liegt in dem Schatten deiner Flügel für uns, wie Sieger, Majestät, du thronst in Herrlichkeit, deine Güte währet ewig, wir verehren dich, denn niemand kommt dir gleich, du bist unser Gott und König, wir singen Majestät, du thronst in Herrlichkeit, deine Güte währen ewig, wir verehren dich, denn niemand kommt dir gleich, du bist unser Gott und König. Oh, du bist unser Gott und König, Herr. Oh, du bist unser Retter, Jesus. Oh, du bist unser Erlöser, deine Liebe ist uns, du bist unser Licht. Du bist gnädig, du bist treu, du bist voller Freundlichkeit, deine Liebe fließt aus dem Ströme deiner Güte zu uns. Oh yeah, du bist heilig und gerecht, voller Sanftmut und Geduld, tiefe Frieden liegt in dem Schatten deiner Flügel für uns.
unser Gott und König. Die erheben deinen Namen, Herr, dieser Ehre, Ruhm und Macht. Die erheben deinen Namen, Herr, dieser Ehre, Ruhm und Macht. Oh, die erheben deinen Namen, Herr, dieser Ehre, Ruhm und Macht. Wir singen Majestät, du thronst in Herrlichkeit, deine Güte wäre ewig. Wir verehren dich, denn niemand kommt dir gleich. Du bist unser Gott und König. Gloire à Dieu. Gepriesen sei den Herrn. Il est merveilleux. Ist wunderbar. Seigneur, nous te disons merci Herr, wir danken dir pour ta présence en für deine Seigneur. Gegenwart an diesem Seigneur, nous Ort. te disons merci Herr, wir danken dir pour ta grâce. für deine Gnade. Seigneur, nous te disons merci Herr, wir danken dir pour ton esprit. für deinen Geist. Seigneur, nous te disons merci Herr, wir danken dir pour ton amour. für deine Liebe. Seigneur, nous te disons merci Herr, wir danken pour dir tes für bontés. deine Güte. Tu es le seul Dieu qui nous aime Du bist der einzige Gott, der uns liebt. et ton amour ne peut jamais être comparé. Und deine Liebe ist unvergleichbar. Merci pour ta fidélité. Danke für deine Treue. Merci pour ta force. Danke für deine Kraft. Merci pour la santé. Danke für die Gesundheit. Merci pour ton règne. Danke für dein Reich. Merci pour ton salut. Danke für deine Erlösung. Au nom de Jésus. In Jesus' Namen. Amen. Que le Amen. Seigneur bénisse l'ancien le malais. Der Herr segne unsere älteste Reglement. Nous allons passer un moment de la parole. Jetzt haben wir eine Zeit des Wort Que Gottes. le Seigneur vous bénisse. Möge der Herr euch segnen. Merci beaucoup. Danke. Nous allons continuer notre thème que notre ancien le malais avait commencé le dimanche. Wir führen fort mit unserem Thema, den der älteste Lemmerle am Sonntag gestartet hatte. Qui a pour. Je vais d'abord prier. Ich bete erstmal. Seigneur, merci. Herr, danke. Nous te confions ce temps. Wir geben dir diese Zeit. Nous prions que tu nous communiques quelque chose qui vient de toi. Und wir bitten dich, uns etwas zu vermitteln, was von dir Saint-Esprit stammt. de Dieu, Heiliger Geist nous voulons Gottes, apprendre de wir toi. wollen von dir Au lernen. nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Donc le thème que nous allons continuer, c'est un mauvais passager à bord. Also das Thema, das wir fortführen, ist einfach ein ungünstiger Mitfahrer im Boot. Un mauvais passager à bord. Ein ungünstiger Mitfahrer im Boot. Il y a un mauvais passager à bord. Es gibt einen ungünstigen Mitfahrer im Boot. Nous allons lire sur le texte de Jonas, chapitre 1er, les versets 3 à 7. Wir lesen in Jona Kapitel 1, Vers 3 bis 7 vor. Jonas, chapitre, le livre de Jonas, le chapitre 1er, les versets 3 à 7. Also im Buch von Jona Kapitel 1, Vers 3 bis 7. Je lis au nom de Jésus. Ich lese im Namen Jesu. Et Jonas se levait pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Japhor et il trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya le prix du transport et s'embarqua pour aller avec le passager à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux, et il s'éleva sur la mer une grande tempête. Le navire menaçait de faire naufrage. Les marines eurent peur. Ils implorèrent chacun leur Dieu, et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur le navire, afin de se les rendre plus légers.
Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Le pilote s'approcha de lui et lui dit, « Pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être voudra-t-il penser à nous, et nous ne périrons pas. » Et ils se dirent l'un à l'autre, « Venez et tirons au sort pour savoir qui nous attire ce malheur. » Ils tirèrent au sort et le sort tomba sur Jonas. Ich lese im Buch von Jona, Kapitel 1, Vers 3 bis 7 vor. Also, aber da machte sich Jona auf, um von dem Angesicht des Herrn weg nach Tarsis zu fliehen. Und er ging nach Jaffo hinab und fand dort ein Schiff, das nach Tarsis fuhr. Da bezahlte er sein Fahrgeld und stieg ein, um mit ihnen nach Tarsis zu fahren, weg von dem Angesicht des Herrn. Aber der Herr schleuderte einen starken Wind auf das Meer, so dass ein großer Sturm auf dem Meer entstand und das Schiff zu zerbrechen drohte. Da fürchtete sich die Schiffsleute und schrien, jeder zu seinem Gott, und sie warfen die Geräte, die im Schiff waren, ins Meer, um es dadurch zu erleichtern. Jona aber war in den untersten Schiffraum hinabgestiegen, hatte sich niedergelegt und war fest eingeschlafen. Da trat der Schiffskapitän zu ihm und sprach, was ist mit dir, dass du so schläfst? Steh auf, rufe deinen Gott an. Vielleicht wird dieser an uns gedenken, dass wir nicht untergehen. Und sie sprachen einer zu anderen, kommt, wir wollen Lose werfen, damit wir erfahren, um wessen Willen uns dieses Unglück getroffen hat. Und sie warfen Lose, und das Los fiel auf Jona. Alléluia. Amen. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé le souffle de vie. Ich preise dem Herrn, dass er mir den Hauch des Lebens geschenkt hat. Et je remercie toute personne qui passe son temps à suivre le message que nous prêchons. Und ich danke jeder Person, die sich zur Verfügung stellt, wirklich die Botschaften, die wir predigen, zuzuhören. Que le Seigneur vous récompense pour votre temps que vous disposez pour lui. Der Herr möge es euch vergelten für die Zeit, die ihr zur Verfügung für ihn stellt. Un mauvais passager à bord. Ein ungünstiger Mitfahrer im Boot. Dans ce texte que nous venons de lire, on parle de Jonas. In diesem Text, den wir gerade vorgelesen haben, spricht man hier über Jona. Un prophète choisi par l'Éternel, appelé par Dieu lui-même. Ein ausgewählter Prophet vom Herrn und der von Gott selbst berufen wurde. L'Éternel a appelé Jonas et lui a confié une mission spéciale. Der Herr berief Jona und gab ihm wirklich einen besonderen Missionsdienst. Celle d'aller proclamer l'évangile à Ninive. Dass er nach Ninive das Evangelium predigen gehen sollte. Car Ninive était une ville qui avait commis beaucoup de péchés. Denn Ninive war eine Stadt, in der viele gesündigt hatten. L'Éternel a appelé Jonas, lui a confié une mission d'aller proclamer de menaces contre Ninive. Und der Herr hatte Jona berufen und hatte ihm diesen Auftrag gegeben, nach Ninive zu gehen, um dahin zu predigen, was der Herr gegen die Stadt Ninive hatte. Alors la Bible nous dit que Jonas a refusé. Aber die Bibel lässt uns wissen, dass der Jona das ablehnte. Il a changé la destination. Er änderte einfach das Ziel. Il a pris notre destination pour fuir loin de l'Éternel. Er nahm einen anderen Weg, um weg vom Angesicht des Herrn zu fliehen. Est-ce qu'il y a un endroit qu'on peut fuir Dieu? Gibt es einen Ort, wo man vor dem Herrn fliehen kann? Le créateur de toutes choses. Der Schöpfer von allem. Le créateur de l'univers. Der Schöpfer des Universums. Mais il connaît même l'extrémité de la terre. Er kennt auch die äußersten Grenzen der Erde. Ce que les hommes ne connaissent pas. Was die Menschen nicht wissen. Alors c'est ça que Jonas avait trouvé comme résolution. Das war die Entscheidung von Jona. La Bible nous dit qu'il a pris notre ambition, notre voyage pour aller à Tarsis. Die Bibel lässt uns wissen, dass er einfach einen anderen Fahrtweg genommen hatte, um nach Tarsis zu La Bible dit reisen. clairement qu'il a trouvé aussi la navire était déjà là.
Die Bibel lässt uns erfahren, dass das Schiff stand schon da, Le navire était déjà prêt. der war schon bereit. Et c'est comme ça qu'il a payé son argent ou son ticket Und so zahlte er das Fahrtgeld, pour être parmi les passagers de ce navire. unter den Mitfahrer dieses Schiffes zu sein. Bien aimé, ce bateau avait déjà une destination bien prédite ou bien préparée. Geliebte, dieses Schiff hatte schon eine festgelegte Fahrtroute. Le bateau ici symbolise l'église du Seigneur. Hier steht dieses Schiff für die Gemeinde des Herrn. Je vais prendre le bateau en deux sens. Ich werde dieses Schiff in zwei verschiedene Art und Weise verdeutlichen. Premièrement, le bateau comme étant l'église du Seigneur Jésus. Als erstes, dieses Schiff als die Gemeinde des Herrn Jesu. Et le bateau comme étant une vie d'une personne ou une vie d'un enfant de Dieu. Und der Schiff auch als das Leben von einem Kind Gottes. Parce que pourquoi je prends le bateau comme étant l'église? Warum nehme ich dieses Schiff als die Gemeinde? Ce bateau avait un pilote. Dieses Schiff hatte einen Kapitän. Il y avait le passager. Es gab Mitfahrer. Et il avait une destination qu'il devait faire. Und hatte eine Zielroute, also einen Fahrtweg. Alors, la destination de ce bateau était pour Tarsis. Und die Zielroute von diesem Schiff war Tarsis. Le bateau qui est l'image de l'église. Dieses Schiff ist dargestellt wie die Gemeinde. Tandis que ce bateau avait un voyage et ce voyage était arrivé jusqu'à Tarsis. Dieses Schiff hatte eine Fahrtroute und das Ziel war die Stadt Tarsis. Ce bateau était un moyen de permettre le voyageur d'arriver à Tarsis. Dieses Schiff war ein Mittelweg, damit alle Mitfahrer nach Tarsis ankommen. Et l'Église aussi a une mission que Dieu a confiée à l'Église. Und die Gemeinde auch hat einen Missionsauftrag, den Gott ihr gegeben hat. L'Église a une mission à atteindre. Die Gemeinde hat einen Missionsauftrag zu erfüllen. Faire entrer les passagers ou les chrétiens dans l'arche ou dans le bateau. Dass alle Mitfahrer, also die Christen, in die Arche, ins Schiff einsteigen. Pour leur donner les billets pour voler dans les airs. Denen den Fahrtticket zu geben, damit sie mitreisen können in den Höhen. Les jours de l'enlèvement. Am Tag der Entrückung. C'est ça le but de l'Église. Das ist das Ziel der Gemeinde. C'est ça, au fait, si le Seigneur a établi l'Église sur la terre, ce n'est pas pour que les gens s'enrichissent, ce n'est pas d'abord pour le mariage, mais c'est pour le mariage qui est entre lui et les enfants de Dieu. Denn wenn der Herr wirklich Kinder Gottes in die Gemeinde gebracht hat, das ist nicht erstmal, damit wir heiraten oder Kinder gebären. Nein, es ist erstmal, damit wir den Herrn Jesus Christus heiraten und auch die Erlösung haben. Jonas a payé son transport. Jona bezahlte seinen Fahrticket. Rien ne l'empêchait d'entrer dans le bateau. Nichts hinderte ihn daran, in diesen Schiff einzusteigen. Parce qu'il a payé son transport. Denn er hatte bereits sein Fahrticket bezahlt. Il est entré aussi comme un passager à bord. Er stieg ein, genauso wie ein Mitfahrer. Bien-aimé de Dieu, je vais parler la nature de passager. Geliebte, ich möchte über die Natur des Mitfahrers sprechen. Prenons d'abord Jonas. Lass uns erstmal den Jona nehmen. Jonas était dans le bateau. Jona war im Boot. Mais il était un passager figurant seulement. Aber er war einfach nur ein bloßer, oberflächlicher Mitfahrer. Non, les gens ou l'équipage de bateau pouvaient dire que nous avons un client, il a payé le transport, il a contribué pour, on pouvait dire même pour les ressources ou bien pour le rendement en ce qui concerne leur travail. Die Schiffsleute könnten sagen, ja, wir haben einen Mitfahrer, einen zusätzlichen Mitfahrer, der hat teilgenommen an die Kosten dieser Fahrt, also er hat auch sein Fahrticket bezahlt und dadurch hat er teilgenommen an diese Kosten. Jonas a contribué pour le carburant. Er hat teilgenommen an die, Benzinkosten. Donc le pilote était erré.
Also war der Schiffskapitän sehr glücklich darüber, Tandis que Jonas était un infiltré. obwohl der Jona wie ein Spion da war. Il était un passager figurant. War einfach ein sinnbildlicher Mitfahrer. Il était dans le bateau, mais il n'avait pas même but que ceux qui étaient dans le bateau. War zwar im Boot, aber hatte nicht das gleiche Ziel wie die anderen, die im Boot mit ihm saßen. Il est dans le bateau, donc c'est un serviteur de Dieu qui est dans l'église, mais il n'a pas la vision de Dieu. Das heißt, es ist ein Diener Gottes, der in der Gemeinde mit dabei ist, aber hat nicht die Vision Gottes. C'est un enfant de Dieu qui est à l'église, mais il n'est pas avec le Seigneur. Es ist ein Kind Gottes, der zwar in der Gemeinde mit dabei ist, aber nicht mit dem Herrn ist. Le serviteur de Dieu peut le voir, il donne le dîme, comme Jonas, il paye le transport. Vraiment, c'est un bon chrétien, mais c'est juste un mauvais passager à bord. Die Diener Gottes können aus diesem Mitfahrer in der Gemeinde einfach ein guter Diener Gottes sehen, weil er einfach seinen Zehnter zahlt, so wie dieses Fahrticket den Jona bezahlt hatte. Aber der ist einfach nicht beim Herrn. Jonas était un passager figurant. Jona war einfach nur ein oberflächlicher Mitfahrer. Ça, c'est d'abord sa première nature. Das ist seine erste Natur. Parce que c'est quelqu'un qui était dans le bateau, mais il n'avait pas le Seigneur avec Denn lui. es ist jemand, der zwar im Boot war, aber hatte nicht den Herrn bei ihm. Jonas était un passager déserteur. Jona war einfach ein Mitfahrer, der einfach seinen Posten verlassen hatte. Cela veut dire quelqu'un qui manque la soumission devant le Seigneur. Das heißt, jemanden, der vor dem Herrn ungehorsam ist. Nous avons des chrétiens qui sont de déserteurs à l'église. Wir haben solche Christen in der Gemeinde. Ce genre de personnes, Solche Menschen ils ne peuvent jamais se soumettre devant le serviteur de Dieu. können niemals einem Diener Gottes gehorsam sein. Je dis oder toujours, untertan quelqu'un sein. qui n'est pas soumis devant le Seigneur ne peut jamais être soumis devant les hommes. Ich sage es immer, jemanden, der vor dem Herrn nicht untertan ist, wird niemals einem Menschen gehorsam sein. Un déserteur dans l'église. Einfach einer, der seinen Posten verlässt in der Nous Gemeinde. avons beaucoup de déserteurs à l'église. Wir haben viele solcher Menschen in der Ils sont à Gemeinde. l'église, Die sind zwar in der mais ils sont Gemeinde, là pour un but. aber nur für ein Ziel. Ils sont là parce qu'ils sont en train de fuir certaines choses qu'ils ont fait dehors. Die sind manchmal da, weil sie manche Sachen von draußen entfliehen wollen. Parce que Jonas a désobéi Dieu, non dans le bateau, mais il a désobéi Dieu d'abord dehors avant de fuir dans le bateau. Denn Jona war dem Herrn ungehorsam, nicht im Boot, sondern draußen, bevor er ins Boot eingestiegen war. Donc nous avons les gens qui ont commis des catastrophes dehors, mais ils sont venus entrer dans le bateau afin de se cacher dans le bateau, mais tandis qu'ils sont que des infiltrés à l'église, ils ne peuvent jamais changer. Wir haben solche Leute, die zwar in der Gemeinde sind, aber nur aus dem Grund, dass sie Katastrophen, wirklich skandalöse Sachen getan hatten da draußen und sie fliehen in die Gemeinde rein, aber werden sich nie verändern lassen. Nous avons le type de serviteurs de Dieu comme de Jonas. Wir haben so viele Diener Gottes wie so ein Jona. Dieu ne les reconnaît même pas dans ce bateau-là. Gott erkennt sie noch nicht mal in diesem Schiff. Parce qu'ils ont échoué là-bas dans le monde. Weil sie dort in der Welt durchgefallen Ils sind. ont commis des choses horribles. Sie haben furchtbare Sachen da draußen gemacht. Alors il vient maintenant se cacher dans l'église. Und sie kommen jetzt in die Gemeinde, um sich zu verstecken. Parce que là-bas on ne va plus les voir. Weil man dort sie nicht entdecken wird. Mais ils ont toujours leur identité de mauvais passagers. Aber sie tragen immer noch diese falsche Identität, also diese Identität von falscher Mitfahrer. Et ce genre de personnes ne pouvaient jamais être soumis devant les serviteurs de Dieu. Und solche Menschen können niemals Diener Gottes untertan sein. La Bible dit dans Jacques 4, verset 7. Die Bibel sagt in Jakobus Kapitel 4, Vers 7, Soumettez-vous donc à Dieu, sei dem Herrn doch gehorsam résistez au diable, und widersteht dem il Teufel. fuira loin de vous. Und er wird sich von euch Bien-aimés, fernhalten. si nous voulons être réellement de serviteurs comme le Seigneur le veut, ou des enfants de Dieu selon l'Éternel, nous devons être soumis à Dieu.
Geliebte Gottes, wenn wir tatsächliche Diener Gottes sein wollen, wie der Herr es von uns erwartet, dann müssen wir dem Herrn gehorsam sein. La nature d'un vrai enfant de Dieu, d'un vrai serviteur de Dieu, c'est la soumission à Dieu. Die Natur eines wahrhaftigen Kind Gottes, von einem wahrhaftigen Diener Gottes, ist einfach die Gehorsam Gott gegenüber. Une autre nature de Jonas, Eine andere Natur von Jona, il était un rebelle. war ein Rebelle. Un rebelle, c'est quelqu'un qui se soulève contre son maître. Jemand, der rebellisch ist, ist eine Person, die einfach gegen seinen Meister aufsteht. C'est quelqu'un qui se soulève contre l'autorité établie ou légitime. Eine Person, die einfach gegen die Autorität, die festgelegt wurde, einfach Widerstand legt. Jonas s'est rebellé contre Dieu. Jona hat sich gegen den Herrn rebelliert. Parce que Dieu, c'est une autorité pour lui. Denn Gott war eine Autorität vor ihm. C'est lui qui l'a établi. Hat ihn berufen. C'est lui qui l'a choisi. Hat ihn auserwählt. C'est lui qui l'a appelé. Hat ihn gerufen. Mais il lui donne une mission et il se rebelle contre Dieu. Und gibt ihm jetzt einen Missionsauftrag und der widersteht es. Pour faire sa propre mission. Seinen eigenen Willen zu tun. Nous avons beaucoup de personnes comme ça. Wir haben so viele solche Menschen. La mission qu'il fait, ce n'est pas la mission de Dieu. Die Mission, die tut, ist nicht das, wofür Gott ihn berufen hat. Ce qu'il avait commencé avec Dieu avant, il a changé. Fing vielleicht mit dem Herrn, aber irgendwo endete einfach die Zielroute. Parce que Jonas n'a pas seulement commencé le ministère le jour qu'il partait à Ninive. Denn der Jona beginnt nicht seinen Missionsdienst nur am Tag, wo nach Ninive gehen müsste. Mais il a commencé la mission avant. Aber fängt schon an zuvor. Mais ce jour-là qu'il a commis ce qu'on appelle la rébellion, que vraiment on a compris qui était Jonas. Aber an jenem Tag, wo rebellisch war, hat man erst dann begriffen, wer der Jona war. Voilà, ça c'était vraiment la nature de Jonas et la nature de plusieurs enfants de Dieu que nous avons aujourd'hui. Also das ist die Natur von Jona und die Natur von vielen Kindern oder Männer Gottes, die man heutzutage sieht. Quatrième nature de Jonas, vierte Natur von Jona, il était un porte-malheur. War einfach ein Unglücksbringer. Un porte-malheur. War ein Unglücksbringer. Bien-aimé de Dieu. Geliebter Gottes. Serviteur de Dieu. Diener Gottes. Faites attention de ramasser tout ce qui vient avec l'argent de transport. Passt auf, alle aufzunehmen, die einfach mit dem Fahrtgeld kommen. Faites attention parce que tu veux remplir le bateau. Passt auf, weil du einfach nur das Boot auffüllen willst. Comme tu ne veux pas laisser les sièges vides dans ton bateau. Weil du keine Lücken, also keine leere Stühle lassen willst in deiner Gemeinde. Tu vas tomber sur Jonas. Willst du solche Jona bei dir haben? Il va payer son transport. Wird seine Fahrtroute zahlen. Mais il faut savoir Aber du musst wissen, que ton bateau va être secoué. Dass dein Schiff irgendwie schwanken wird. Ah, il était un porte-malheur. War ein Unglücksbringer. Bien-aimé de Dieu, il y a beaucoup d'églises comme ça qui sont remplies, il veut remplir. Mais quel type de nature de chrétiens qui sont dedans? Est-ce que c'est vraiment des enfants de Dieu? Beaucoup de serviteurs de Dieu, mais quel type de serviteurs de Dieu? Geliebte, es gibt viele solche Gemeinden, wo man so viele Christen, also so viele Menschen sieht. Man will einfach nur die Gemeinde voll machen. Aber die Frage ist, was ist die Natur der Menschen, die da drin mitsitzen? Was ist die Natur solcher Diener Gottes? Mais c'est que je bénis le Seigneur pour ce pilote ainsi que les passagers de ce bateau. Aber wofür ich dem Herrn wirklich danke für diesen Schiffskapitän, wie auch die Schiffsleute des Bootes. Ils avaient le discernement. Die hatten den Geist der Unterscheidung. Le pilote avait le discernement. Der Schiffskapitän hatte wirklich die Geisterunterscheidung. Et même le passager n'était pas distrait. Und auch die anderen Schiffsleute waren nicht abgelenkt. Ah, comme la Bible dit, dans le bonheur réjouis-toi et dans le malheur réfléchis. Wie die Bibel sagt, in der Freude sollst du dich, im Glück sollst du dich erfreuen, aber auch am Tag des Unglückes musst du nachdenken. Ils ont compris. Die haben begriffen. Bien aimé, n'attends pas d'abord que la tempête se soulève pour chercher Dieu.
Geliebte, du musst nicht abwarten, dass ein großer Sturm kommt, um den Herrn zu suchen. Ces passagers ainsi que le pilote, ils ont commencé à chercher Dieu quand ils ont vu que la tempête s'est levée devant eux. Der Schiffskapitän sowie auch die Schiffsleute, die fingen an, ihren Gott zu suchen, als sie den großen Sturm sahen. Aujourd'hui, je suis en train de te prêcher l'évangile. Aber heute predige ich dir das Evangelium. Regarde ton état d'âme. Betrachte einfach deinen Seelenzustand. Tu es quel type de passager? Was für eine Art Mitfahrer bist du? Tu es quel type de passager? Was für eine Art Mitfahrer bist Tu es du? Jonas dans le bateau Bist du ein Jona im Boot ou tu es vraiment un vrai enfant de Dieu? oder bist du ein wahrhaftiger Kind Gottes? Si tu es Jonas, Wenn du Jona bist, n'attends pas d'abord la tempête. warte nicht erstmal auf den Sturm. Alléluia. Amen. C'est comme ça que nous voyons ici des Jonas qui sont de porte-malheur. So sehen wir hier solche Jona, die einfach Unglücksbringer sind. Je ne sais pas qu'est-ce qui a poussé le pilote ainsi que les passagers de réfléchir dans cette tempête. Ich weiß nicht, was wirklich der Schiffskapitän oder die Schiffsleute dazu brachte, nachzudenken in diesem Sturm. Normalement lorsque le bateau est secoué, Normalerweise, wenn ein Sturm, wenn wirklich ein Schiff schwankt, on regarde d'abord le climat. dann schaut man erstmal auf das Klima, auf das Wetter. On peut regarder aussi s'il y a un problème dans le bateau. Man kann auch schauen, ob es irgendwelche Panne im Schiff gibt. Mais c'est rare, même ceux qui voyagent dans le bateau, où le pilote dit que non, qui a soulevé cette tempête. Aber es ist selten, dass wirklich der Schiffskapitän oder die Leute auf den Gedanken kommen zu fragen, wer hat diesen Sturm auf uns gerufen. Mais eux, le jour-là, ils ont compris que non, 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 non. Aber sie an jenem Tag, die hatten begriffen, nein, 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 nein. Nous faisons souvent des voyages. Wir reisen sehr oft, Mais le voyage ici est différent. aber diese Reise ist irgendwie außergewöhnlich. Ce n'est pas que les tempêtes n'existent pas. Das heißt nicht, dass es keine Stürme gibt, Mais cette tempête est suspecte. aber dieser Sturm ist irgendwie verdächtig. Il y a un clandestin au milieu de nous. Es gibt irgendwie einen Fremdling in Il y a unserer un Mitte. infiltré au milieu de nous. Es gibt einen Spion in unserer Mitte. Voilà pourquoi ils ont commencé à chercher. Daher suchten sie. Ils ont commencé à Sie prier. fingen an zu beten. Bien aimé, il y a beaucoup de gens dans leur vie, ils avançaient très bien. Leur bateau progressait très bien. Mais en cours de route, ils ont commencé à vivre les tempêtes parce qu'il y a un Jonas qui était avec eux. Geliebte, es gibt viele Menschen, die in ihrem Leben ganz normal, den ganz normalen Lauf des Weges hatten. Das war alles in Ordnung. Ihr Leben war in Ordnung. Aber irgendwann fing das Leben irgendwie zu schwanken, weil ein Jona mit eingestiegen ist. Jonas avait notre destination Ninive et ce bateau avait notre destination Tarsis. Ils ne devaient pas marcher ensemble. Jona hatte eine andere Zielrichtung und dieses Schiff hatte eine völlig andere Zielrichtung, das war Tarsis. Normalerweise Tarsis und Ninive waren völlig anders, die müssten normalerweise nicht zusammenkommen. Nous avons des gens qui sont à côté de nous, nous avons des gens qui sont de proches de nous, mais qui n'ont pas même but, qui n'ont pas même destination avec nous, ça ne peut pas donner. Wir haben viele Menschen, die in unserer Nähe sind, die aber völlig andere Zielrichtungen haben als wir selbst. Deswegen kann es nicht funktionieren. Tu te maries avec une personne qui avait notre ambition, une femme qui avait notre ambition. Toi, ton ambition, c'est Tarsis. L'autre, son ambition, c'est Ninive. C'est quel mariage? C'est la tempête que vous allez vivre. Du heiratest eine Person, die eine völlig andere Ambition im Leben hatte, die andere Erwartungen vom Leben hatte. Eine Frau, die völlig anders dachte oder ein Mann, der völlig anders dachte. Und du heiratest solch eine Person. Wie werdet ihr einfach kommen? Diese Person dachte an Tarsis und du an Ninive und ihr kommt hier zusammen. Wie soll es funktionieren? Regarde, ne regarde pas Jonas avec l'aspect physique. Schau einfach nicht Jona auf dem äußerlichen Aussehen. Ne regarde pas Jonas avec sa main qu'il a donné l'argent. Schau nicht Jona mit seiner Hand, weil einfach Geld dir gegeben hat. Mais il faut sonder qui est Jonas à l'intérieur. Aber du musst prüfen wirklich, wer ist Jona innerlich. Parce qu'il y a bien de gens qui ont commencé leur vie très bien. Avant de me marier, j'étais moi tranquille, ma vie donnée. Mais depuis que j'ai rencontré Jonas, voilà le bateau. Qui m'a envoyé?
Denn es gibt Leute, die wirklich ihr Leben ganz normal führten. Die hatten ein normales Leben, ruhiges Leben. Aber bevor ich heiratete, war alles in Ordnung. Und jetzt habe ich einen Jona geheiratet und mein Schiff ist dabei unterzugehen. N'attends pas d'abord au milieu du voyage que tu commences à chercher le Seigneur. Avant le voyage, avant d'embarquer, cherche d'abord Dieu. Car maintenant, quand la tempête va venir, tu ne connais pas si Jonas va vraiment renoncer ou dénoncer. Warte nicht erstmal, dass der Sturm kommt, bevor du anfängst, den Herrn zu suchen. Du musst, bevor du ins Boot einsteigst, schon den Herrn suchen. Du musst, bevor die Reise losgeht, schon den Herrn suchen. So dass, wenn der Sturm kommt, bist du bereit. Denn wenn du schon mitten im Boot erstmal anfängst, den Herrn zu suchen, weißt du nicht, ob, wenn der Sturm dann kommt, ob der Jona einfach loslassen wird oder zugeben wird. Ils ont dit, qui nous attire ce malheur? Sie sagten, wer ruft dieses Unglück auf uns? Oh, un bon serviteur de Dieu doit être comme ce pilote de ce navire. Ein guter Diener Gottes muss wirklich wie dieser Schiffskapitän sein. Qui ne reste pas tranquille lorsque les passagers sont secoués. Der einfach sich keine Ruhe gibt, solange die Schiffsleute, die alle Fahrer wirklich unruhig sind. Qui cherche des solutions pour donner la paix, pour maîtriser le bateau. Der einfach Lösungen sucht, um einfach Frieden zu geben, um einfach dieses Schiff wieder in Hand zu halten. Parce que la Bible dit qu'il marchait. Denn die Bibel sagt, ging hin. C'est comme ça qu'il est allé là où Jonas était bien aisément dormi. Und so kam er zu dem Ort, wo der Jona einfach in aller Ruhe sich niedergelegt hatte. Il y a certaines personnes, tu crois que c'est la foi qu'ils ont. Oh, ce n'est pas la foi. Parce que tu vois d'autres personnes sont agitées, mais lui, il est calme. Tu peux dire que lui, peut-être parce qu'il a la foi. Non, parce qu'il est conscient que c'est lui. Manchmal kannst du Leute sehen, die einfach, wenn es Stürme gibt, dann sind andere so unruhig und du siehst eine Person, die ganz ruhig ist und du denkst dir, wow, diese Person hat so einen festen Glauben, in diesem Sturm bleibt diese Person ruhig. Manchmal stimmt das gar nicht, denn es kann sein, dass diese Person ganz genau bewusst ist, dass die Ursache ist dieser Sturm. Tu vas voir, vous êtes dans votre foyer, le mari souffre, mais la femme est tentée de dire que non, ça va aller, ça va aller. Non, c'est rien, c'est rien. Peut-être, je ne dis pas que c'est ça, mais peut-être ce n'est pas la foi, ça pouvait être l'attitude de Jonas. Si ça peut arriver aussi, dans d'autres cas, c'est la femme qui souffre et le mari fait le jeu de Jonas. Du kannst zum Beispiel in deiner Ehe sein und du bist dabei wirklich zu leiden und deine Ehefrau sagt einfach, nein, es wird schon sein, weil sie einfach weiß, dass sie der Jona ist in diesem Boot, in eurer Ehe. Aber es kann auch andersrum sein, dass es eher die Frau ist, die wirklich schlimm leidet und der Mann sagt immer, nee, es wird schon sein, bleib ruhig, es wird schon vorbeigehen, obwohl er genau bewusst ist, dass die Ursache dieses Sturmes ist in eurer Sois un vrai Ehe. pilote pour ta famille. Sei ein wahrhaftiger Schiffskapitän für Sois deine un vrai Familie. pilote pour ton église. Sei ein wahrhaftiger Schiffskapitän für deine Kirche. Sois un vrai pilote pour ta vie. Sei ein wahrhaftiger Schiffskapitän für dein eigenes Leben. Il est allé réveiller Jonas. Ging hin und weckte Jonas auf. Il dit que toi tu dors pourquoi? Sagte, warum schläfst du denn? Réveille-toi et prie ton Dieu. Steh auf und bete zu seinem Gott. Oh, ce pilote avait le discernement. Dieser Schiffskapitän hatte die Geisterunterscheidung. Il a compris que ce qui s'est passé, il faut seulement, ce n'est pas le problème technique, ce n'est pas le problème de mécanicien qui pouvait résoudre cela, mais c'est Dieu seulement qui pouvait résoudre ce problème. Konnte wirklich deutlich erkennen, dass dieser Sturm, diese Gefahr, die für das Schiff da war nicht ein Problem, das technisch war, eine technische Panne oder irgendwelche Ursache wegen Wetter allein. Wusste, dass es irgendwas Geistliches damit zu tun hatte. Qui nous attire ce malheur? Wer bringt uns dieses Unglück? Qui t'attire ce malheur? Wer bringt dir dieses Unglück mit? Il est temps que maintenant que tu identifies tes Jonas.
Es ist jetzt die Zeit gekommen, dass du deine Jona wirklich deutlich erkennst. Les mauvais passagers, ils sont tellement nombreux dans nos bateaux. Die falschen, die ungünstigen Mitfahrer sind so viele in unserem Boot. Alléluia. Amen. Bien-aimé, si tu lis la Bible dans Josué le chapitre 7 à partir du verset 1er, Geliebte, wenn du die Bibel im Buch von Joshua Kapitel 1, in Kapitel 7 ab Vers 1, la Bible dit que Israël avait tellement la victoire. Après la victoire sur Jéricho, ils avaient une autre ville à conquérir, c'est Haï. die Bibel lässt uns dort wissen, dass das Volk Israel hatte so viele Siege, die hatten schon über die Stadt Jericho besiegt und dann müssten sie nochmal gegen die Stadt Ai kämpfen. Quand Josué veut mobiliser l'armée pour aller combattre Haï, Als Joshua die ganze Armee versammeln wollte, nach Ai zu gehen, Israël dit qu'il n'y a pas, tu n'as pas besoin d'envoyer beaucoup de personnes là-bas, sinon tu vas vraiment donner le travail au peuple. Tu peux envoyer seulement 3000 personnes, ça suffit, la ville est tellement petite. dann sagte die Volksmenge zu Joshua, du brauchst doch nicht alle, die ganzen Soldaten mitzunehmen. Die Stadt Ai ist so klein, du brauchst nur 3000 Männer mitzunehmen. Mais ils avaient oublié un petit détail, Aber sie hatten dabei ein kleines Detail qu'ils vergessen, avaient Akan avec eux. dass sie Achan bei sich hatten. Akan, c'est quelqu'un qui avait pris quelque chose qui était dévoué à l'Éternel. Achan hatte etwas genommen, das eigentlich dem Herrn geweiht war. Il avait les interdits de Dieu à lui. Hatte Sachen, die einfach für den Herrn wirklich verboten waren. Ta faute peut causer la mort de toute une famille. Dein Fehler kann den Tod auf eine ganze Familie rufen. Ta faute peut causer la mort de plusieurs personnes. Dein Fehler kann wirklich den Tod von vielen Menschen herrufen. Parce que Akan a causé la défaite du peuple israélite. Denn der Fehler von Achan brachte einfach dazu, dass das Volk Israel vor der Stadt Ai wirklich Misserfolg hatte. La Bible dit ils sont allés en guerre. Haï les a tellement frappés, tués. Die Bibel lässt uns wissen, dass sie in den Krieg losgefahren sind und dort hat Ai sie so, die Niederlage war so schlimm. Ils ont pris fuite Und sie sind entflohen, parce qu'ils avaient un mauvais passager. weil sie einen ungünstigen Mitfahrer bei sich hatten. Avant de venir identifier les mauvais passagers, ils avaient déjà perdu beaucoup d'hommes. Bevor sie entdeckten, dass sie diesen ungünstigen Mitfahrer unter sich hatten, hatten sie schon so viele Kriegsmänner verloren. Mais ce que je remarque dans la Bible, les conséquences des mauvais passagers sont déjà bien préparées. Was ich feststelle in der Bibel ist einfach, dass die Konsequenzen von falschen oder ungünstigen Mitfahrern sind schon alle festgelegt. Toi qui as-tu le malheur pour d'autres personnes, pour d'autres familles, il faut comprendre qu'il y a un jour pour toi. Du, derjenige, der einfach Unglück bringst in manche Familie, für andere Personen, du musst begreifen, dass ein Tag für dich kommen wird. Le jour là, quand on a tiré au sort, An jenem Tag, als es das Los gewählt et ce que wurde, j'ai remarqué aussi, was ich gemerkt habe, les mauvais passagers, ils sont têtus, ils sont incrédules. die ungünstigen Mitfahrer sind sowas von dickköpfig, die sind wirklich ungläubig. Parce que même le bateau là, c'était secoué, la tempête qui se soulevait, mais Jonas ne veut rien dire, il n'a pas dormi. Auch wenn das Schiff wirklich zu zerbrechen drohte, egal was geschehen machte, nein, der Jona war ruhig und ging hin zu schlafen. Bien-aimé, ceux qui te cherchent le malheur, ils ne vont pas s'en sortir. Geliebte, diejenigen, die dein Unglück wollen, die werden einfach nicht so gewinnen. Même quand on a dit qui nous attire ce malheur, Jonas était toujours tranquille. Auch wenn man sagte, wer bringt uns dieses Unglück? C'est Jona quand, war immer noch ruhig. c'est quand on a tiré au sort Erst als man das Los warf que le sort est tombé sur lui. und das Los auf ihn fiel, C'est là où il a accepté. erst dann hat er zugegeben. Bien-aimé de Dieu, Geliebte Dieu va Gottes, t'amener jusqu'au bout. Gott wird dich bis ans Ziel bringen. Toi qui ne veux pas abandonner aujourd'hui. Du, der heute nicht einfach aufgeben Toi qui ne willst. veux pas changer maintenant. Du, der nicht jetzt schon sich ändern willst. Ton sort, toi-même, tu prépares. Deine Vorbestimmung, was mit dir geschehen wird,
bist du selbst dabei, jetzt irgendwie vorzubereiten. Jonas a dit lui-même, hein, Jona sagte c'est selbst, lui-même qui a cherché son sort. er selbst hat entschieden, was aus ihm gemacht wird. Jetez-moi dans la mer Werf mich ins Meer et vous allez être sauvés. und dann werdet ihr errettet. Et le bateau va se calmer. Und das Schiff wird einfach ruhig Il werden. est temps que tous ceux qui t'attirent le malheur, ils se jettent eux-mêmes dans la mer. Amen. Jetzt ist die Zeit gekommen, dass all diejenigen, die dir Unglück bringen, selbst jetzt ins Meer sich werfen. Akan est mort, lui, avec sa famille. Akan starb, er selbst mit seiner ganzen Familie. Même chose aussi pour Judas, Judas Iscariote. Dasselbe geschah auch mit Judas Iskariot, Un mauvais passager à ein bord. ungünstiger Mitfahrer im Il Boot. était avec Christ, Er war mit Christus, mais son cœur était seulement sur l'argent. aber sein Herz war nur auf dem Geld. Non, ce n'était pas que les âmes soient sauvées, mais lui, c'était l'argent. Seine Hingabe war nicht dafür, dass die Menschen errettet werden. Nein, das war, dass er viel Geld hat. Et les mauvais passagers, ils se croient plus intelligents que tout le monde. Und diese ungünstigen Mitfahrer, die denken, dass sie irgendwie intelligenter sind als alle anderen. Jonas, ce prophète, il ne savait pas que les passagers simplement pouvaient le détecter. Jona als Prophet, der wusste nicht, dass ganz gewöhnliche Schiffsleute ihn erkennen konnten. Et Judas, comme il faisait ce projet, Christ ne dénonçait pas. Il croyait que non, il ne connaît pas. Und Judas, als seine Projekte hatte, er wusste nicht, dass, und in aller Ruhe, die ganze Zeit hatte Jesus nichts dazu gesagt. Er glaubte, dass Jesus nicht wusste, wer er war. Le silence de Dieu pour toi ne symbolise pas ou ne montre pas que le Seigneur ne connaît pas ce que tu fais, mais il a seulement des pensances pour que tu te transformes. Die Stille Gottes über das, was du tust, heißt nicht, dass der Herr keine Ahnung hat über das, was du tust. Nein, er ist einfach nur still, weil er die Hoffnung hat, dass du doch umkehren wirst. Répands-toi déjà. Kehre jetzt, Que tu n'arrives pas dans le cas de Jonas, dass du nicht so endet wie der Jona, qu'on te dénonce en public. dass du einfach öffentlich einfach entlarvt Que le wirst, Seigneur t'expose en public, dass der Herr wirklich dich öffentlich entlarvt, comme Akan, wie Akan, comme Jonas, wie Jona, comme Judas. wie Judas. Dans Matthieu, le chapitre 26, le verset 21 à 24. In Matthäus Kapitel 26, Vers 21 bis 24. La Bible dit, un jour, le Seigneur était à table avec ses disciples. Die Bibel sagt, dass eines Tages war der Herr am Tisch mit seinen Jüngern. Il a dit, Und er sagte, oh, il y a quelqu'un parmi nous dans ce bateau ici qui va me livrer. es gibt eins unter euch in diesem Schiff, der mich ausliefern wird. Pierre a dit, moi. Und Petrus sagte, ich. Marc a dit, moi. Markus sagte, ich. Maître, c'est moi. Tout le monde disait, maître, c'est moi. Jeder sagte, bin ich derjenige Herr? Parce que ça l'a dérangé. Denn sie waren so unruhig. Parce qu'ils croyaient peut-être qu'ils pouvaient même faire ça inconsciemment. Denn sie glaubten, dass sie sowas sogar unbewusst machen konnten. Mais la personne qui avait la conscience, Aber die Person, dem es il n'a bewusst pas war, dit, est-ce que c'est moi, maître? fragte noch nicht mal, bin ich derjenige Meister? Il était lui tranquille. Er war ganz Mais ruhig. quand il est venu mettre sa main dans le plat, Aber als er seine Hand in dem Teller le hatte, Seigneur l'a dénoncé. hat ihn der Herr Celui qui ausgeliefert. a mis la main avec moi dans le plat, Derjenige, der seine Hand mit mir in den Teller gelegt il y a hat. des gens qui sont courageux. Es gibt Menschen, die mutig Il sind. te fait du mal, il mange encore avec toi. Der tut dir weh, aber ist noch mit dir. Il te critique, il t'insulte. Quand il finit avec toi, il va faire des complots contre toi. Mais après, il vient encore vous manger ensemble. Un jour, ça va caler, ta main va caler sur le plat. Der ist mit dir und ihr habt Gespräche ganz normal, aber danach geht er und macht einfach und lästert über dich. Und später kommt er, als wäre alles ganz normal. Aber eines Tages wird seine Hand in dem Teller bleiben mit dir. Ouais. Le Seigneur dit, celui qui a mis la main avec moi dans le plat va me livrer. Der Herr sagte, derjenige, der die Hand mit mir in den Teller gelegt hat, wird mich ausliefern. C'est là où il dit que Seigneur, c'est moi. Dann fragte er, Herr, bin ich derjenige? Jésus a dit, tu l'as dit. Und Jesus antwortete, du hast es Mais gesagt. le Seigneur dit que
Il est écrit que le Fils de l'homme, ça sera comme ça. C'est écrit que non, je vais mourir. Mais après, il ajoute, malheur au mauvais passager. Der Herr sagt, ja, die Bibel sagte, dass ich werde sterben, dass der Herr sterben wird. Aber dann wird hinzugefügt, wehe derjenige, wehe der ungünstige Mitfahrer. Ne sois pas le porte-malheur de quelqu'un. Sei nicht der Unglücksbringer von einer Sinon, tu Person. vas mourir avant la personne. Sonst wirst du vor der Person sterben. Bien-aimé de Dieu, Geliebte Gottes. Jonas est venu pour empêcher le fonctionnement du bateau, empêcher que le bateau arrive à la destination. Jona war in diesem Schiff, daran zu hindern, dass dieses Schiff ganz normal seinen Fahrtweg folgt oder dass es sein Ziel erreicht. Mais le bateau est arrivé à la destination. Aber dieses Schiff kam bis zu ihrem Je Ziel. prie pour toi qui me suis. Ich bete für dich, der mich zuhört. Quels que soient les Jonas qui vont entrer dans ta vie, Egal welche Jona auch in deinem Leben eintreten ils mögen, ne t'empêcheront pas d'atteindre le but que Dieu t'avait établi sur la terre. sie werden dich nicht daran abbringen, dein Ziel, wofür Gott dich auf die Erde berufen hatte, zu erfüllen. Tu vas arriver. Du wirst ans Zielort Ils vont kommen. rester dans la mer. Die werden im Meer bleiben. Ils vont Amen. se jeter avant que Sie toi tu werden arrives. sich selbst ins Meer hinwerfen, bevor du hinkommst. Mes conseils que je vais te donner. Aber mein Ratschlag, Jonas, il avait un bon côté aussi. Jona hatte auch eine gute Seite. Il a dit que c'est moi qui vous attire ce malheur. Er hat zugegeben, ich bin derjenige, der euch Unglück bringt. Jetez-moi dans la mer. Werf mich ins Meer hin. Bien-aimé de Dieu, Geliebte Gottes, cette attitude était l'humilité. diese Haltung war einfach die Demut. D'abord, dire la vérité. Sagte erstmal die Wahrheit. Bien-aimé, il faut savoir dire la vérité. Geliebte, es ist wichtig, die Wahrheit zu sagen. Il a avoué sa faute. Hat seinen Fehler zugegeben. Il a dit, c'est moi qui vous attire ce malheur. Sagte, ich bin derjenige, der euch dieses Unglück bringt. Jetez-moi dans la mer. Werf mich ins Meer. Qu'est-ce que cela veut dire? Was heißt das denn? Accepter la mort Der Tod anzunehmen, pour sauver les autres. die anderen zu retten. Ça signifie disparaître dans le bateau en fait de laisser le bateau de continuer sa marche. Il y a les gens qui doivent disparaître, qui doivent quitter ta vie. Ce n'est pas que Jonas devait mourir dans l'eau, mais Jonas devait sortir du bateau afin de laisser les autres de continuer leur mission. Amen. Also es heißt einfach, dass dieser Jona einfach verschwinden soll von dem Schiff, damit das Schiff das Zielort erreichen kann. Das heißt nicht, dass Jona unbedingt sterben sollte im Meer, sondern vollkommen verschwinden sollte von dem Schiff, von deinem Leben, damit du deine Vorbestimmung erreichen kannst. Jonas a dit, jetez-moi dans la mer. Jonas sagte, werf mich ins Meer. Je suis serviteur de l'Éternel. Ich bin Diener des Herrn. Ils ont eu peur, ils ont eu la crainte. Il dit qu'on va jeter les serviteurs comment? Sie hatten Angst, sie hatten die Furcht, sie sagten, wie können wir den Diener Gottes einfach hinwerfen? Il y a certains pasteurs qui ne sont pas tes pasteurs qui doivent te bénir. Es gibt manche Pastoren, die nicht deine Pastoren sind, die dich segnen sollen. Il y a certains prophètes qui ne sont pas les prophètes qui doivent marcher avec toi. Es gibt manche Propheten, die nicht die Propheten sind, die mit dir gehen sollen. N'aie pas la crainte, n'aie pas la peur, n'aie pas que non, non. Si tu continues à rester avec eux, le bateau ne va pas aussi se tranquilliser. Du sollst keine Angst oder Furcht in dem Moment haben und sagen, oh nein, mein Pastor oder mein Prophet. Nein, du sollst keine Angst haben. Denn wenn du weiterhin mit denen bleibst, wird das Schiff auch keine Ruhe kennen. Il est qu'un passager, on se rencontre à bord. Was für ein Schiff, ein Mitfahrer ist es. Wir haben uns doch im Boot getroffen. Sa vie, ça le regarde. Sein Leben ist sein Problem. Et s'il va mourir, il va vivre son Dieu, il va s'occuper de lui. Toi, jette-le, sépare-toi de lui, afin que ta vie soit tranquillisée. Soll er leben oder sterben, das ist nicht dein Problem. Du sollst ihm einfach Gott überlassen. Was du tun sollst, ist dich von ihm zu trennen, damit dein Schiff auch zur Ruhe kommt. Il y a les gens qui doivent disparaître dans ta vie afin que tu avances tranquillement. Es gibt Menschen, die verschwinden sollen von deinem Leben, damit du in aller Ruhe vor deinen Laufweg Ils ne fortführst. vont pas mourir. Die werden nicht Le sterben. Seigneur prendra soin d'eux. Der Herr wird sich sich kümmern. Alléluia. Amen. Donc, et Jonas a accepté la mort
Alors, ces morts de Jonas étaient premièrement la disparition pour aider le bateau de continuer son chemin. Et la deuxième des choses, la mort pour recevoir la vraie vie de Christ. Jona hatte für sich angenommen zu sterben. Dieser Tod sollte dafür stehen, dass verschwindet vom Schiff, damit das Schiff sein Ziel erreicht. Aber zweitens war auch dieser Tod, damit das wahrhaftige Leben Christi empfängt. Il y a des moments où tu dois accepter de disparaître afin que le Seigneur puisse apparaître. Manchmal musst du zugeben, dass du verschwindest, damit der Herr erscheinen kann. Parce que Jonas, quand il s'est jeté dans la mer, Denn als Jona sich ins Meer geworfen il voulait hat, dire, Seigneur, fais de moi ce que tu veux. hieß es einfach, Herr, mach aus mir, was du willst. Je me plonge dans ta parole. Ich werfe mich hin in dein Wort. Je n'ai plus le choix. Ich habe keine Wahl mehr. J'ai essayé. Ich habe es versucht. Ça n'a pas donné. Das hat nicht Il funktioniert. y a des moments que ça doit arriver dans ta vie. Es gibt Momente, wo du zu so einem Punkt kommen sollst in deinem Une Leben. autre leçon, Eine andere Lektion. le ventre de poisson était la prison aussi pour Jonas. Der Bauch von dem Fisch war auch wie ein Gefängnis für Jona. Jonas se retrouve dans le poisson, dans le ventre de poisson, mais il respire. Jona fand sich im Bauch von dem Fisch, aber er atmete weiterhin. Mais qu'est-ce qui s'est passé dans la prison? Und was geschah in diesem Gefängnis? Bien aimé, il y a beaucoup de gens qui ont changé leur vie dans la prison. La prison, c'est un lieu de réflexion. On écrit des prisons que tu vois là. On écrit pas que non, c'est un lieu de punition. On écrit un lieu de rééducation. Geliebte, es gibt manche Gefangenen, die ihr Leben umgekehrt haben in dem Gefängnis. Denn Gefängnis, das ist nicht ein Ort allein von Strafe, sondern ein Ort des Umdenkens. Il y a des prisons que tu traverses qui n'est pas là pour te tuer, qui n'est pas là pour finir, arrêter ta vie, mais qui est là pour interpeller ta conscience, afin que tu changes ta vie pour aller là où le Seigneur t'attend. Es gibt manche Gefängniserfahrungen, die du durchlebst, die nicht da sind, um dich zu töten, sondern damit du zu Umkehr kommst, damit du deine Art und Weise zu denken und zu handeln änderst, damit du das Ziel erreichst, wo Gott dich erwartet. Jonas avait deux choix. Jona hatte zwei Auswahl. S'il s'entêtait, Wenn weiter stur gewesen le poisson wäre, devait seulement le broyer. C'était simple. dann würde er einfach in diesem Bauch des Fisches sterben. Das war so einfach. Il était là dans le ventre. Er war schon im Bauch. Le poisson devait seulement le broyer. C'était simple. Der Fisch sollte ihn einfach verdauen. Das war so leicht. Donc, ce que tu fasses, les difficultés que tu traverses, c'est un message pour Dieu, pour toi. Si tu continues à t'entêter, le poisson va faire son travail. Die Schwierigkeiten, das heißt, diese Schwierigkeiten, durch die du durchgehst in deinem Leben, es ist einfach eine Botschaft des Herrn für dich, damit du nicht weiter stur bist, sonst wird der Herr einfach seine Arbeit tun. Mais si tu rentres, tu te répands, Aber wenn du Buße tust, le poisson va t'aider à arriver dans ta destination. Il devient Christ pour toi. wird dieser Fisch dir helfen, zu deinem Zielort zu kommen. An dem Moment wird er wie Christus für dich sein. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Que le Seigneur t'aide. Der Herr möge dir helfen. Tous ceux qui sont de porte-malheur dans ta vie All diejenigen, die Unglücksbringer sind in deinem Leben, se détachent de toi, dass sie sich von dir abtrennen, sans tes efforts. ohne dass du dich bemühst. Et toi qui es un mauvais passager, Und du, wenn du selbst ein ungünstiger Mitfahrer bist, serviteur comme enfant de Dieu, egal ob du ein Diener oder Kind Gottes bist, il est temps pour toi jetzt ist die Zeit für dich que tu te gekommen, plonges dans la mer, dass du ins Meer dich qui est hinwerfst, la parole de Dieu, die das Wort Gottes ist, afin que ta vie soit transformée. damit dein Leben verändert Que wird. le Seigneur vous bénisse. Der Herr segne euch. Bye bye. Tschüss.